Dans un royaume africain traditionnel, embelli de paysages luxuriants et de villages pittoresques, régnait un jeune prince au cœur noble. Connu pour sa sagacité et sa détermination, il avait pour tâche de prendre sur ses épaules l'avenir de son peuple. Le roi, son père, commençait à songer à la succession, encouragé par l'idée de voir son fils épouser une femme de grande beauté et vertu. Un jour, alors que le prince se promenait dans un marché vibrant de couleurs où se mêlaient rires, chants et parfums d'épices, son regard fut attiré par un objet singulier au sol. Une chaussure délicatement confectionnée, ornée de perles et de motifs tribaux, reposait là telle une relique précieuse. Le prince, intrigué par cet artefact, le ramassa avec soin. Il sentit immédiatement que cet objet appartenait à une femme extraordinaire, celle même qui pourrait devenir sa reine. Déterminé à retrouver la propriétaire de la chaussure, le prince fit le serment devant son peuple qu'il ne marquerait pas de repos tant que la femme en question ne serait retrouvée et couronnée. Cette déclaration suscita admiration et excitation dans tout le royaume, on organisait même des danses célébrant l'amour et l'engagement royal. Le prince, vêtu de son costume royal resplendissant, dont les motifs dorés et les perles racontaient l'histoire d'une lignée majestueuse, partit alors en quête. Il parcourait villages et forêts, suivant chaque indice, menant chaque piste avec un regard résolu. Chaque rencontre était parsemée d'espoir et remplie d'histoires de jeunes femmes auxquelles il présentait la chaussure aux motifs délicats. Cela devint une chronique atemporelle contée autour des feux de camp, la légende du prince chercheur et de sa belle tant aimée. Pendant sa quête, il était reçu avec hospitalité par chaque village, chaque communauté organisait des célébrations pour l'accueillir. Des danses traditionnelles, à l'éclat des bijoux africains scintillant à la lueur du jour mourant, accompagnaient sa route. Ces moments emplis de magie renforçaient sa détermination, et reflétaient l'essence même du folklore africain, riche et vibrant. Finalement, au détour d'une éclaircie en forêt, le prince rencontra la jeune femme dont il implorait la présence depuis tant de temps. Elle incarnait la grâce africaine dans toute sa splendeur, drapée dans une tenue aux motifs élégants. Leur regard se croisa, et ce fut comme si l'espace se suspendait un instant. Elle essaya la chaussure, parfaite à son pied, une symphonie silencieuse d'approbation sembla résonner dans l'air doux des forêts africaines. C'est ainsi que le prince trouva son amour, et que leur union fut célébrée dans tout le royaume par des chants et danses, une ode à la poursuite de la destinée, où les traditions s'en mêlaient et les cœurs dansaient à l'unisson.